Good morning, everybody. So, আমি ইয়াৰ আগৰ ক্লাছ দুটাত আমি ক্লাছৰ বিষয়ে ডিছকাছ কৰিছিলোঁ। অলমষ্ট ক্লাছৰ অবজেক্টৰ কনচেপ্ট আমি ডিছকাছ কৰিছিলোঁ, হয়নে নহয়? যিহেতু আমি অবজেক্ট অৰিয়েণ্টেড প্ৰগ্ৰামিং শিকি আছোঁ, চ' সেইকাৰণে আমি ফাৰ্ষ্ট টাইম ক্লাছৰ বিষয়ে জানিব লাগিব আৰু অবজেক্টৰ বিষয়ে জানিব লাগিব, হয়নে? চ' মই এইখিনি কথা আগতেও কৈছিলোঁ। যদিও আমাৰ চেপ্টাৰটোৰ নাম অবজেক্ট অৰিয়েণ্টেড প্ৰগ্ৰামিং, ঠিক আছে, মিনছ অবজেক্টৰ ওপৰত বেছ কৰি পেলাই চেপ্টাৰটো বনাইছে। এতিয়া কথা হ'ল, অবজেক্ট এটা বনাব লাগিলে বা অবজেক্ট এটা আমি ক্ৰিয়েট কৰিব লাগিলে ক'ৰ পৰা ক্ৰিয়েট কৰিম? ত' তাৰ কাৰণে আমাক কি লাগিব? ক্লাছ লাগিব, হয়নে? চেপ্টাৰত যদি ক্লাছৰ কনচেপ্টটো দিয়া নাই বা চেপ্টাৰটোৰ নেম ক্লাছ বুলি দিয়া নাই, চেপ্টাৰটো আমাক দিছে অবজেক্ট অৰিয়েণ্টেড প্ৰগ্ৰামিং উইথ C++। চ' আল্টিমেটলি আমি অবজেক্ট শিকিম, কিন্তু অবজেক্ট এটা বনোৱাৰ আগতে বা অবজেক্ট এটা শিকাৰ আগতে আমি ফাৰ্ষ্ট টাইম ক্লাছৰ বিষয়ে জানিব লাগিব, কাৰণ অবজেক্ট এটা বনাব লাগিলে আমাক ক্লাছ লাগিব। আৰু তোমালোকক ইয়াৰ আগৰ ক্লাছ দুটাত মই যিখিনি পাৰো ক্লাছৰ কনচেপ্টটো তোমালোকক দিছো, মই হয়নে নহয়, যে অবজেক্ট কেনেকে বনোৱা হয় বা এটা ক্লাছৰ পৰা কিমানবোৰ অবজেক্ট বনোৱা হয় বা অবজেক্টটো বনোৱাৰ আগতে যে আমাক ক্লাছ এটা লাগিব, ক্লাছৰ মেম্বাৰ্ছবোৰ। চ' এই বিষয়ে আমি ইয়াৰ আগৰ ক্লাছটোত ডিছকাছ কৰিছিলো, হয়নে? চ' তোমালোকৰ হয়তো কোনো ডাউট নাই, তাত প্ৰব্লেম তোমালোকে পোৱা নাই হয়তো, কাৰণ প্ৰব্লেম মোক কল কৰিছে দুই এজনে, যি দুই এজনে বুজি পোৱা নাছিলে বা কিছুমান ডাউট আছিলে, চ' তেওঁলোকে মোক কল কৰি পেলাই টেকনিক শিকি লৈছে। চ' মেক্সিমামে কিন্তু কণ্টেক্ট কৰা নাই, চ' সেইকাৰণে ভাবিছো হয়তো তোমালোকৰ প্ৰব্লেম নাই, বুজি পাইছো, হয়নে? চ' এতিয়া চোৱা, আজি মই তোমালোকক এটা এক্সাম্পল দিম, ঠিক আছে? আজিৰ ক্লাছত মই তোমালোকক এটা এক্সাম্পল দিম, যিটো এক্সাম্পলত আমি ক্লাছ আৰু অবজেক্ট কেনেকে ইউজ কৰিম বা ইয়াক আমি কেনেকে ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব সেই বিষয়ে আমি ডিছকাছ কৰিম, ঠিক আছে? তোমালোকে C++ অলৰেডি প্ৰগ্ৰাম কৰিছা, হয় নহয়? C++ তোমালোকে অলৰেডি প্ৰগ্ৰাম কৰিছা ফাৰ্ষ্টত, আৰু এতিয়া আমি C++ আকৌ শিকিব লাগিব, কিন্তু মেথডটো বেলেগ। এতিয়া আমি কি কৰিম? C++ সেই ফাৰ্ষ্টত যিবোৰ প্ৰগ্ৰাম কৰিছিলো সেইবোৰ প্ৰগ্ৰাম আমি ছেকেণ্ডতো কৰিব লাগিব, কিন্তু এতিয়া কি ইউজ কৰিব লাগিব? অবজেক্ট ইউজ কৰিব লাগে। আজিকালি অবজেক্ট ইউজ কৰা মানে আমি ক্লাছ ইউজ কৰিব লাগিব, হয় নহয়? তোমালোকে ফাৰ্ষ্টত প্ৰগ্ৰাম কৰিছিলা, যিটো প্ৰগ্ৰাম এনেকুৱা আছিলে যে write a program to read a number or read two numbers, not one number. Write a program to read two numbers and display the summation. তোমালোকক কৈছে তোমালোকে এটা প্ৰগ্ৰাম লিখা, যিটো প্ৰগ্ৰামত তোমালোকে দুটা নাম্বাৰ ইনপুট কৰিব লাগিব। read numbers means input the numbers. Read two numbers, that means you have to insert two numbers and perform summation operation or addition operation. That means you have to perform addition operation and then finally you have to display the results. Okay, এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰগ্ৰাম তোমালোকে কৰিছা যে আমি দুটা নাম্বাৰ ইনপুট কৰিব লাগিব, কৰি পেলাই সেই নাম্বাৰ দুটা এডিশ্যন কৰি পেলাই বা সামেশ্যন কৰি পেলাই তাৰ যিটো ৰিজাল্ট হ'ব সেই ৰিজাল্ট আমি ডিছপ্লে আমি অলৰেডি ফাৰ্ষ্টত কৰিছো, হয় নে নহয়? এতিয়া আমি সেইকেইটা প্ৰগ্ৰামে কৰিম, কিহত কৰিম? ক্লাছ আৰু অবজেক্ট ইউজ কৰি পেলাই। Okay, today we are going to discuss one example. Okay, in an example, what happens? You have to read two numbers and then perform addition operation and finally display the results. Okay, now see here, but you have to write this program by using the concept of class and object. That means how can you use the class and the object within a program. We are going to discuss this one. Okay, now see, this is the example. The question is what? You have to read two numbers and perform addition operation and display the results. Okay, so now see, first I told your programming always start with two header files. The first one is IOStream, the next one is Conio. Is it clear? আমি এইবোৰৰ বিষয়ে অলৰেডি কৈছো ফাৰ্ষ্টত, হয় নহয়, যে আমি প্ৰগ্ৰামিংটো ষ্টাৰ্ট কৰিব লাগিব আমাৰ হেডাৰ ফাইলৰ দ্বাৰা। যে হেডাৰ ফাইল কি থাকিব? IOStream আৰু Conio.h, এইকেইটা হৈছে আমাৰ হেডাৰ ফাইলৰ নাম। That means C++ means basically you have two header files. The name of the first one is IOStream.h and name of the second one is Conio.h. Okay, after that we define one class. Last class I already discussed how to declare a class or how to write the definition of a class. That means I already given the general form of a class. Okay, according to the form of class we record what? One keyword, the name of the keyword is class, and then we need class name. Here we define one class name, the name of the class is what? Summation. Okay, so in that example our class name is what? That is summation. Summation is a class name. Okay, and this is the starting block of this class.
and this is the ending block of this class, starting block and the ending block of this class. And class means it must contain two types of member. One is known as data member and some others are known as what? Member functions. Now see. So our class name is summation, and this particular class contains some members, and the name of the members are what? A, B, and some. And these three are what? These three are the data members. Okay? After that, we define one read, then calculate, then out. Before read, we define one word, that is void. Before calculate, we define one word, that is out, void. Before out, we define one word, that is void. That means void is the return type, and these are the functions. And in our last class also, I already told that point. You can define any name as a function name. Maybe single alphabet, maybe collection of alphabets. Maybe a word, or maybe your name also you can define as a function name. You can define your location name, you can define your school name, you can define your college name as a function name also. Okay? So here in the program we define three functions. The name of the first one is read. Name of the second function is calculate. Name of the third function is out. In place of read you can define as a X also. In place of calculate you can define as a Z also. You can in place of out you can define A also. That means any name you can define as a function name. Is it clear? Now see, these three are what? These three are the member function. Okay. So in that program, we have one class, name of the class is summation, and this particular class contains three data members, namely A, B, and sum, and same class contains three member functions, namely read, calculate, and out. These three are the member functions, and these three are the data members. Is it clear? And our class name is what? Summation. And to define our data member, we need one what? Access specifier. And the name of the access specifier we define as what? Private. Private, then we define data members, then public, we define member function. In our last class, I told that one also what? If our program contains a single class, that what happens? In general, what happens? We can define our data member as a private and we have to define our member function as a public. Okay? Means public member function can access private data members. Why? Because member function always access data member. Why not? In our class, I already told you যে পাবলিকে কাক কেনেকে ইউজ কৰে কৈছো না তোমালোকৰ হয়তো মনত আছে সো ইয়াতে আমি কি কৰিছো মিন্স যে তোমাৰ মেম্বাৰ ফাংচন ডাটা মেম্বাৰ ইউজ কৰে ডাটা মেম্বাৰে কিন্তু মেম্বাৰ ফাংচন ইউজ নকৰে মেম্বাৰ ফাংচন হে ডাটা মেম্বাৰ ইউজ কৰিব ঠিক আছে আৰু সেইকাৰণে আমি মেম্বাৰ ফাংচনটা পাবলিক হিচাপে লিখিছো ডাটা মেম্বাৰটা প্ৰাইভেট হিচাপে লিখিছো ঠিক আছে তাৰমানে এই প্ৰাইভেট যিবোৰ ডাটা মেম্বাৰছ আছে ইয়াতে এ বি সাম এই ডাটা মেম্বাৰছবিলাক আমি ডাইৰেক্টলি ইউজ কৰিব নোৱাৰো ইউজ কৰিব লাগিলে কি কৰিব লাগিব এই মেম্বাৰ ফাংচনৰ জৰিয়তে আমি ইউজ কৰিম কিন্তু মেম্বাৰ ফাংচনবিলাক পাবলিক হলেহে আমি এইবিলাক ইউজ কৰিব পাৰিম মেম্বাৰ ফাংচনবিলাক প্ৰটেক্টেড হলে আমি নোৱাৰো মেম্বাৰ ফাংচনবিলাক প্ৰাইভেট হলে আমি এইবোৰ ইউজ কৰিব নোৱাৰিম সো মেম্বাৰ ফাংচন কি হ'ব লাগিব পাবলিক হ'ব লাগিব কাৰণ পাবলিক মেম্বাৰ ফাংচনহে প্ৰাইভেট পাৰ্টটো এক্সেছ কৰিব পাৰে বা ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰে ঠিক আছে আৰু সেই কাৰণে ইয়াতে আমি প্ৰাইভেট লিখিছো ইয়াতে আমি পাবলিক লিখিছো বুজি পাইছা এই প্ৰগ্ৰামৰ ক্লাছ এটা আছে ক্লাছৰ নাম আমি সামেশন দিছো মেম্বাৰ ফাংচন ডিফাইন কৰিছো এটা এ বি সাম অৰ্থাৎ প্ৰাইভেট লিখিছো আগত আৰু সৰি দিজ আৰ দ্য ডাটা মেম্বাৰছ ডিফাইন কৰিছো এ বি সাম তাৰ প্ৰাইভেট লিখিছো আৰু মেম্বাৰ ফাংচন আগত কি কৰিছো পাবলিক লিখিছো ৰিড ক্যালকুলেট আৰু এই তিনিটা মেম্বাৰ ফাংচন তাৰ মানে এই প্ৰগ্ৰামটোৰ ক্লাছৰ নাম হৈছে সামেশন আৰু এই ক্লাছৰ মেম্বাৰছবোৰ কি আমি ক'ব লাগিব যে এ বি সাম এইকেইটা ডাটা মেম্বাৰছ আৰু ৰিড ক্যালকুলেট আৰু এইকেইটা কি বুলি কয় মেম্বাৰ ফাংচন বুলি কয় ঠিক আছে তাৰমানে ক্লাছৰ ভিতৰত আমি ডাটা মেম্বাৰ আৰু মেম্বাৰ ফাংচন ডিফাইন কৰিলো ডিফাইন কৰি পেলাই ইয়াতে আমি ক্লাছটো শেষ হৈছে ঠিক আছে এটা কি কৰিম চোৱা ক্লাছটো যেহেতু আমাৰ তাত শেষ হ'ল সো ফাৰ্ষ্ট আমি কি কৰিব লাগিব ফাৰ্ষ্ট টাইম প্ৰগ্ৰামত আমি ফাৰ্ষ্ট টাইম ক্লাছটো ডিফাইন কৰিব লাগিব okay at first in your program first you have to create your class and to create a class we need one class name and then we need two types of member some are data member and some are member function so data member function and class name is summation so you go after that after creating the class now you have to use the word data member with the help of member functions okay so after the class definition now you have to access each and every data member with the help of member function now how to access this see so here see first we need void means this particular word comes from the return type of a function okay the return type of function is not void and this is the void okay then summation comes from what our class name is summation then summation this is the name of the symbol is what is the name of the symbol you already got it first year that is scope resolution operator the name of the symbol is scope resolution operator then read is a function this function okay from this statement you can say reduce the function this function belongs from which class summation class yes summation class and read function is available within this class because this class is private it will enter and within this block we have one function that is read
Okay, so from this statement also you can say reduce a function, this function belongs from which class? Summation class. Okay, and in between function and class name we define what symbol? The name of the symbol is scope resolution operator. Okay, and according to the definition of scope resolution operator, what? The scope resolution operator always access the value of global, not the local. Global means outside. Okay, so ইয়াত আমাৰ কি কৰিছে, এটা স্কোপ টো ইউজ কৰিছো, কাৰণ স্কোপৰ ডেফিনিশন মতে কোৱা আছে ন, যে স্কোপে কি কৰে, স্কোপ ৰিলেশন অপাৰেটৰ সদায় আউটসাইডৰ পাৰ্টটোৱে কিয় এক্সেস কৰে। সো এটা যদি আমাৰ ক্লাছ লৈতে হে গৈছে, সো এইটো ক্লাছৰ বাহিৰ হৈ গ'ল, আউটসাইড হৈ গ'ল। সো সেই কাৰণে যেতিয়া আমি মেম্বাৰ ফাংচন ক্লাছ এটাৰ বাহিৰত ইউজ কৰিব লাগিব বা এক্সেস কৰিব লাগিব, তেতিয়া আমি এইটো প্ৰচেছত এক্সেস কৰিব লাগিব। তাত আমাৰ ৰিটাৰ্ন এটা আহিব ফাংচনৰ পৰা, তাৰপিছত আমি কি ক্লাছ নেমটো আহিব সামেশন। ইয়াতে যিটো ক্লাছ নেম থাকিব ইয়াতে হ'ব লাগিব, সেম হ'ব লাগিব। তুমি কেছ ট্ৰান্সলেট কৰিব নোৱাৰা, ক্লাছ নেম স্পেলিং মিস্টেক কৰিব নোৱাৰা, ইয়াত যি থাকিব ইয়াতে থাকিব লাগিব, আদাৰৱাইজ এৰৰ আহিব। নেক্সট স্কোপ ইউজ কৰিছো, কাৰণ বাহিৰত এক্সেস কৰিছো, বাহিৰত ইউজ কৰিম, কাক ইউজ কৰিম, এই ফাংচনটো। ঠিক আছে, এতিয়া এই ফাংচনটো কি কৰিব আমি এটা লিখি দিছো। Okay, what is the role of this function or what is the main use of this function? Just we are writing the definition. Okay, this is the body of read function. That is, by using read function, what kind of operation to perform? Okay, we have to write here. Now in the program, by using this function, we have to insert the value of a and b. Is it clear? So here C written another value of a, then C in a, and another value of b, then C in b. Is it clear? So C and C in these two are library functions. And in your last class, I already told that point. Class means you have to define member function, and member functions are always user defined. And within the member function, you have to use the library function also. See, this is the member function, and within this member function, we are using the library function. Right? We are our class question me. যে আমি হয় আমি ক্লাস নি করলে গলে আমি কি করি মেম্বার ফাংশন ইউজ কৰিব লাগিব আৰু মেম্বার ফাংশন বিলাক হৈছে ইউজাৰ ডিফাইন ঠিক আছে আৰু ইউজাৰ ডিফাইন মেম্বার ফাংশনৰ ভিতৰতে আমি লাইব্ৰেৰী ফাংশন বিলাক ইউজ কৰিম যেনেকৈ কাউট সিন এই সকলোবোৰ কি হয় লাইব্ৰেৰী ফাংশন আলটিমেটলি যদি আমি ইউজাৰ ডিফাইন ফাংশন ইউজ কৰিম এটো কামবিলাক কোনে কৰিব কামবিলাক কৰতে আমি কি লাইব্ৰেৰী ফাংশন হেল্প ল'ব লাগিব কাৰণ ইনপুট কৰিব লাগিলে হেলো আউটপুট ডিসপ্লে কৰিব লাগিলে আমাৰ স্কিউৰৰ সিন হয় নহয় ঠিক আছে সো সিওর জতে আউটপুট সিওর জতে ইনপুট করব এটা ফার্স্টৰ পইচা ডিসকাস কৰাৰ কোনো প্ৰয়োজন নাই একচুয়ালি হয়নে এতিয়া চোৱা এই ফাংশনটো স্টার্ট হৈছে ইয়াতে এটো এন্ড হৈছে ইয়াতে আৰু এই ব্লকৰ আমি কি কৰিছো যে এই ফাংশনে কি কৰিব আমি এটা লিখিছো this is the starting block of read function, this is the ending block of read function. Okay, and within this block just to return here what kind of operation to perform by using read function. Okay, that means from this body you can say by using read function we have to insert a value of a, then we have to insert a value of b. Okay, after completion of writing the definition of read function, then we call the second function. Okay, name of the second function is what? Calculate. Same process. Void comes from return type. Summation is the class name. Scope returns operator. Then you access the second function that is calculate. See, calculate. From this you can say calculate is a function. This function belongs from this class. Summation class. Yes, calculate is a function. This function is also available within the summation class. Okay. Now, by using this function now, what kind of operation to perform? You have to write here. So from this program you can say by using this function you have to what? Find out the result. Okay, that means you have to perform our calculation. Now what calculation to perform? That is depends on our question. According to our question, you have to perform summation. So that's why sum equal plus b, and sum is the member. A is the member, B is the member, A is the member, B is the member. Okay, ultimately কি কৰা আছে সোয়া এই মেম্বার ফাংশন কে ডাটা মেম্বার ইউজ কৰিছে সোয়া এই কোতে ডাটা মেম্বার এটো মেম্বার ফাংশন এ ইউজ কৰিছে এটো মেম্বার ফাংশন এ ইউজ কৰিছে সাম ইউজ কৰিছে আলটিমেটলি মই কৈছো ডাটা মেম্বার বিলাক ইউজ কৰিব লাগিলে মেম্বার ফাংশন লাগিব আলটিমেটলি মেম্বার ফাংশনে ডাটা মেম্বার ইউজ কৰিব পাৰে বা এক্সেস কৰিব পাৰে ঠিক আছে এটা আমাৰ ক্যালকুলেটে কি কৰিব এই ফাংশনে কি কৰিব a + b কৰিব a + b কৰি পেলাই যিটো ৰিজাল্ট হ'ব সেইটো সামৰ স্টোৰ হ'ব মিন সামৰ ভ্যালু হ'ব এইটো হয় সো এইটো হোৱাৰ পিছত সো এইটো হৈ গ'ল নেক্সট থাৰ্ড ফাংশন that is out okay again void means this is the return type of the function summation is the class name scope resolution operator then out is the function name and by using this function now what kind of operation to perform you have to write here okay and by using this function we have to display the result and your result should be come from with sum so this is the sum so you know I mean likisu sum of a and b equal sum is the output is it clear so it is one এটো ইউজ কৰি পেলাই আমি ভ্যালু ইনপুট কৰিলো a আৰু b এইটো ফাংশন ইউজ কৰি পেলাই আমি a + b কৰিলো আৰু এইটো ফাংশন ইউজ কৰি পেলাই আমি কি কৰিলো সামৰ ভ্যালুটো ডিসপ্লে কৰিলো আলটিমেটলি তিনিটা ফাংশনে তিনিটা বেলেগ বেলেগ কাম কৰিছে
এটাই ফাৰ্ষ্টটো কি কৰিছে ইনপুট কৰিছে, সেকেন্ডটো ক্যালকুলেট কৰিছে, থাৰ্ডটো কি কৰিছে ৰিজাল্টটো ডিসপ্লে কৰিছে। ঠিক আছে, সো আমি ক্লাছটো ডিফাইন কৰাৰ পিছত ফাংচন বিলাকে কি কি কাম কৰিব আমি এইবোৰ ইয়াতে লিখি দিব লাগিব। আমি এটা লিখি দিছো। ঠিক আছে, তাৰপিছত কি কৰিছো লিখা হোৱাৰ পিছত ফাংচন বিলাকৰ কামবোৰ লিখা হোৱাৰ পিছত কি কৰিম ভইড মেইন means after completion of writing the definition of each and every member function, finally you have to create a main body that is void main. Okay, we create void main, that is the main function of every programming language. Okay, if you are not using the object oriented or if you are not using the concept of class and object, that time void main should be for text displays. Now, according to our syllabus, we are going to discuss about or we are learning about the class and object. Okay, so whenever you have to use the concept of class and object, that time your void main should be expressed at the end of the program. So this is. বুজিছে না? যেতিয়া আমি ক্লাছৰ প্ৰগ্ৰাম ক্লাছৰ অবজেক্টৰ কনসেপ্ট ইউজ কৰিম তেতিয়া আমাৰ মেইন ফাংচনটো হলে এন্ড হৈ পৰিব। যদি আমি ক্লাছৰ অবজেক্টৰ কনসেপ্ট ইউজ নকৰিলে হয় তেতিয়া আমি ভইড মেইনটো ইয়াতে লিখিব। লিখিছিনা ফাৰ্ষ্ট ইয়াৰত লিখিছিলো। সো এতিয়া যদি আমি ক্লাছৰ অবজেক্ট ইউজ কৰিছো ভইড মেইনটো ইয়াতে লিখিব। গোটেইখিনি কাম কৰাৰ পিছত ভইড মেইন আহিব। কোনে কি কাম কৰিব হয় নহয় সেইখিনি কৰাৰ পিছত আমাৰ ভইড মেইন আহিব। এতিয়া ভইড মেইনৰ চোৱা ইয়াতে কি হয় চোৱা P2 কি বুলি কোৱা হয় অবজেক্ট বুলি কোৱা হয়। P2 কি অবজেক্ট কাৰণ আমি এটা অবজেক্ট বনাব লাগিলে আমাক ক্লাছ লাগিব। ঠিক আছে, অবজেক্ট এটা কৰ পৰা আহিব ক্লাছৰ পৰা আহিব। Now see in the statement here P is object. How you can say that P is object? Yes, P is the object. Why? Because before P we define one word that is what summation. Summation means what? That is a class. Our class name is what? Summation. And from a class only you can create the object. Is it clear? So that's why I can say P is the object. Why? Because to create an object, we must need class name. So class name is summation, then P is the object. So just like function name, in case of object also what happens, you can define any name as an object name. Maybe single alphabet, maybe collection of alphabet. So in that example, we define one object. The name of the object is P. Okay? So from this you can say P is the object. This object belongs from which class? Summation class. Then CLR string. Okay? So our CLR string we লিখিব লাগিব। ঠিক আছে, অবজেক্ট ক্রিয়েট করার পিছনে আমি CLR স্টার লিখিম। নরমালি আমি CLR স্টার লিখি লিখিছিলো ভয়েড মেইন, এটা আমি ক্লাসেস নকৰো ভয়েড মেইন দেন CLR স্টার, কিন্তু ইয়াতে আমাৰ কি হ'ব অবজেক্টৰ পিছতে CLR স্টার লিখিব লাগিব, তাৰ আগত নৰা লিখিব। তাৰপিছত কি কৰিছো P.3 P.calculate P.out, read is a function, calculate is a function, out is a function, and P is the object. Okay, finally what we have to do? So finally with the help of that object, we must have to call or we must have to access each and every member function within the main body of a program. Again, I repeat the point. With the help of that object, what happens? We must have to call or we must have to access each and every member function within the void main or within the main body of the program. Then only compiler execute your programming code. If you are not access your member function within the void main or in the main body of a program, that time compiler does not execute your program. বুজিছানে? সো আমি ফার্স্ট টাইম ক্লাস বনাইছো, ক্লাস বনাই পেলাই কোনটো ফাংশনে কি কৰিব আমি লিখি গৈছো, আৰু ফাইনালি অবজেক্টৰ ভিতৰত ফাংশনৰ ভিতৰত ফাইনালৰ ভিতৰত যেতিয়া অবজেক্ট বনাইছো অবজেক্টৰ কামটো কি হ'ব, অবজেক্টে কি কৰিব প্ৰগ্ৰামটো যিমানবোৰ ফাংশন ইউজ কৰিছো প্ৰত্যেকটো ফাংশনকে ভইড মেইনৰ ভিতৰত এক্সেস কৰিব। ঠিক আছে, ভইড মেইনৰ কল কৰিব, তাক আনিব লাগিব, ফাংশনটা কোন আনিব লাগিব ভইড মেইনৰ ভিতৰত। কিয়? কাৰণ ভইড মেইনটো হৈছে প্ৰগ্ৰামিঙৰ মেইন ফাংশন। No, why void main is special? You already got this question in past year. Void main is special. Why? Because program execution always start with void main. It will end with also void main. Programmer execution of program start with void main opera. Or code है void main है. So ultimately, जो कि हमारे A2 part ना था कि ultimately void main is works just like a driver of a car. গাড়ীখনৰ ড্ৰাইভাৰটোৰ দৰে void main কাম কৰে। কাৰণ গাড়ীখনৰ যদি ড্ৰাইভাৰ না থাকে তেতিয়াহ'লে বাকি পেছেঞ্জাৰ কি হ'ব, গাড়ীখন কি হ'ব, ৰানিং হ'ব নে নহয়। ঠিক তেনেকে void main যদি প্ৰগ্ৰামত নাথাকে তেতিয়াহ'লে বাকি তুমি তাৰ ওপৰত যিমানবোৰ কোডিং লিখিছা এইবোৰ কোনো মিনিং নাথাকিব, ভেলুলেছ হৈ যাব। মিনিং কেতিয়া ক্ৰিয়েট হ'ব যেতিয়া আমি void main ক্ৰিয়েট কৰিম, কাৰণ প্ৰগ্ৰামৰ মেইন ফাংচন হৈছে void main। void main নোহোৱাকে বাকিবোৰ একো কাম কৰিব নোৱাৰে। ঠিক আছে, আৰু সেইকাৰণে void main ৰ বাহিৰত যিমানবোৰ কাম কৰিলো আমি কৰাৰ ফলত বা সেইবোৰ আমি ইয়াতে যি ডেফিনেশ্যনবোৰ লিখিছো ফাংচনবোৰৰ লিখাৰ পিছত আমি ফাইনালি কি কৰিছো এই ফাংচন কেইটা আমি এটলিষ্ট void main আনিছো, এক্সেস কৰিছো নাই, এক্সেস কৰিবলৈ কাক লাগিব অবজেক্টক লাগিব। ফাংচন কোন এক্সেস কৰিব অবজেক্টে। Okay, member functions are always accessible by an object.
That means object can access always member function and member function always can access data member. Object কি কৰিব member function ব্যৱহাৰ কৰিব আৰু member function কাক ব্যৱহাৰ কৰিব data member ব্যৱহাৰ কৰিব ইয়াৰ পৰা আমি গমে পাইছো যে ফাংচন বিলাকে data member ইউজ কৰিছে data member ইউজ কৰিছে আৰু object কাক ইউজ কৰিছে member function ইউজ কৰিছে হয় না এটা order object always can access member function and member function always can access data member clear হৈছে এতিয়া চোৱা ইয়াত লিখাৰ কাউন্ট means আমি যে member function বিলাকে এক্সেস কৰিছো ৰিজনটো কি চাবা so যেতিয়া তুমি প্ৰগ্ৰামটো ৰান কৰিবা when you want to execute a program, that can first compiler check where is the file name. Because file name is the main body, so that's the first compiler check where is the file name. So this is the file name. After that compiler check the second statement or the first statement which is available within the file name. Okay, so the first statement here is summation p. That then compiler does not understand what is meant by p, what is meant by summation. Okay, so when compiler executes this statement, immediately compiler check what is meant by summation. And this is the summation. And before summation, we define one keyword that is class. And the meaning of keyword should be understood only by language compiler. So when we define a class means compiler immediately understood. Yes, class means, that means summation means, that's the name of the class. Say to keyword or meaning for compiler বুজি পাই. So, take on a keyword is called class. Our terms will be class or name to this. So, এই keyword to point to compiler বুজি পাব যে আমি class or program কৰিছো বা summation data class or না. ঠিক আছে? So যেটো ক্লাস হল লগে লগে এটা অবজেক্ট পাবলে কম্পাইলারে ধৰি লব কারণ অবজেক্ট পৰ পৰা ক্লাসৰ পৰা এটা কৈছো অবজেক্ট কম্পাইলাৰ তো লিখা আছে ঠিক আছে অবজেক্ট always belong from a class so now p is of class so p is the object and this object belongs from which class summation class so object to create কৰাৰ পিছত কি কৰিছো read p কি কৰিছে read means so যেতিয়া কম্পাইলাৰ এইটো স্টেটমেন্ট এক্সিকিউট কৰিব when compiler execute this statement p.read yes p is the object read now what is meant by read that time compiler can come back from here and say where is the read this is okay here again another field of p so when compiler execute this statement immediately compiler display the result as another field of a then another field of p okay so that time first display enter a then enter the field of the short field today enter the field of b so here আমি 5 দিলে এটা suppose 6 দিলো ঠিক আছে so already means a আর b দিলো পাই গলো তেতিয়া compiler এটো statement execute করব and the click has a p dot calculate means what is the word of calculate this is so here you can see calculate means sum equal plus p so a plus b means 5 plus 6 that is 11 that means the value of sum is how much 11 okay so after executing this body then compiler execute out means where you can see sum of a and b now compiler finally display the result as a sum of a and b sum means it will display result as a 11 this our result is 11 okay এটা সো যদি এইখিনি ফাংশন রিড ক্যালকুলেট আউট যদি আমি এতে এক্সিকিউট নকৰিলো বা ইয়াতে আমি যদি কল নকৰিলো হয় তেতিয়ালে এইখিনি আমাৰ এক্সিকিউট নহব ঠিক আছে অৰ্থাৎ আমি ভ্যালুবোৰ ইনপুট কৰিব নোৱাৰিলো ক্যালকুলেশন হ'ব যদি ইনপুট বা ক্যালকুলেশনই নহয় তেতিয়ালে আমি আউটপুট নাপাম ৰিজাল্ট নাপাম সো সেই কাৰণে কি কৰিব লগা হৈছে ফাৰ্স্ট টাইম আমি ক্লাস বনাইছো ক্লাস বনাবে ফাংশনবোৰৰ কামবোৰ লিখি গৈছে যে কোনে কি কৰিব লিখিছো লিখি পেলাই আমি ফাইনালি কি কৰিছো hey function for আমি coordinate period execute কৰিছো means access কৰিছো access কৰিব লাগিলে কি লাগিব object লাগিব আৰু সেই কাৰণে object টো ইয়াতে বনোৱা আছে ঠিক আছে কাৰণ object এ member function access কৰে বেলেগে নোৱাৰে কৰিব ঠিক আছে only object can access member function it was more like object এ access কৰিব member function আৰু সেই কাৰণে ইয়াতে class object লাগে clear আছে so এই প্ৰগ্ৰামটো ভালদৰে চাই লবা যদি কিবা ডাউটস থাকে বা যদি মই কিবা কব ৰৈ যাব পাৰে হয় না সো তোমালোকে এবাৰ ভালদৰে চাই লবা যদি কিবা ডাউটস থাকে কিবা প্ৰবলেমস থাকে মোক কন্টাক্ট কৰিবা মই কিনি বস্তু বুজাই দিম ঠিক আছে সো তেতিয়াহলে আজি ইয়াতে কৰিছো ক্লাসটো কি কৰো তোমালোকে বুজি পাইছা নে কোৱা নাই মইতো গম কৰি তেনেকে একচুয়ালি সাইলেন্স মিন্স আমি বুজি পাই ধৰি লওঁ নহয় তোমালোকে যেটো মনে মনে চাও কলে কাৰণ কোনো দুইজনৰ বাহিৰে তেনেকুৱা কোনো কোৱেশ্চন কৰা নাই দুইজনে কৰিছে তেহঁতক বুজাই দিছো আৰু বাকি 99% কোনো কোৱেশ্চন কৰা নাই সো আলটিমেটলি কি হয় মই ভাবিছো বুজি পাইছে এই কাৰণে কোৱেশ্চন কৰা নাই আৰু ঠিক আছে বুজি পালে ভাল কথা এটো প্ৰগ্ৰাম ভালদৰে চাই লোৱা আজি যদি কিবা ডাউটস থাকে আৰু কৈছো মই তোমালোকে কন্টাক্ট কৰিবা ঠিক আছে